بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Bann frer ek bann ser, sa leson ki nou pe fer dan merkredi, kouma nou ti explike, nou pe analiz, mo redir, nou pe analiz krwayans, iman, akida, seki nou apel akida. Kan zot tann dir lemo so akida bon, so akida pa bon, savedir so fason amenn iman. Kan pe servi sa mo, nou dir, e, sa dimoun la, so akida pa bon. E so akida pa parey kouma nou. E li ena enn bon akida, nou pe rod dir ki so fason ki li amenn iman, li bon. Me eski li posib ki ena mousalman ki so akida pa bon? Posib? Wi, posib. E dan listwar de Lislam, finn ena toultan. Esey imazine ki dan lepok Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, ena bann mousalman inn rezet iman bil qadar. Zot inn rezet, zot pa aksepte takdir. Pourtan, zot trouve. Par exanp, enn krwayans ki Koran, se pa parol Allah. Se zis, kouma dir, li'nn kre enn lavwa, li'nn kre enn son, answit Jibril inn tande, lerla Jibril inn donn sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Par exanp, samem ki apel sa, bon, mo pa pe anvi explik zot sa la, hein. Mo pe montre ki nou amenn iman, alhamdulillah, me nou bizin dimann Allah subhanahu wa ta'ala ki sa iman la, li parey nou dir nou fer ibadat, pou ibadat la konte, kouma ibadat la bizin ete? Fode li dan tariqa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Enn dimoun pa kapav fer ibadat dapre so prop lespri, hein. La, si seki li pe fer apel ibadat osi, li kapav pe fer enn kiksoz ki li, li pe krwar se enn ibadat, me kot Allah, se pa enn ibadat. Konpran bien. Kan inn fini deside, non, nou'nn fini zize la, se enn ibadat aprouve dan Koran ek dan Sunna, nimero 2, se bizin fer sa ibadat la dirize zis ver Allah, e li bizin dan tariqa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa kler? E kan nou dir ki nou ibadat, mem ki nou pe fer li avek enn bon lintansion, enn bon niyat, li oblize osi avek sa bon niyat la, li bizin dan tariqa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, setadir, si selman mo ena bon niyat, selman sa ibadat la, mo pa pe fer li dan tariqa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li rezete. Zot kone ki pli gran lexanp de sa fraz ki mo pe dir la, la? Ki kan nou pe fer enn ibadat, fodre nimero 1, li enn ibadat dan limem, si li pa enn ibadat. Si enn dimoun krwar li alim lalanp later, li asiz devan lalanp later, li koz avek lalanp later, sa ibadat sa? Pa ibadat. Si enn dimoun li pran dholok, li pran lamizik, li al kot enn kabar, li tape, li danse, sante, ibadat sa? Non. Savedir, an premie lie, kan nou pe fer enn ibadat, nou bizin rasire ki sa ibadat ki mo pe fer la, li trouv dan Koran ek dan Sunna. Kler la? Nou pran, koumadir, lektir Koran. Ibadat pa ibadat? Lir Koran, se enn ibadat oubien non? Lir Koran dan twalet enn ibadat? Non. Zot trouve ki pe arive la, savedir mo pe donn zot bann lexanp ki ibadat, nimero 1, fodre li aprouve dan Koran ek dan Sunna. Parski ibadat, se enn parol, oubien enn aksion, oubien enn krwayans ki Allah kontan. Kouma nou pou kone Allah kontan? Dan rev, oubien dan Koran ek dan Sunna? Koran ek Sunna. Sa bout la inn kler la. Aster kan li vinn enn ibadat, aster nou tom dakor, sa se enn ibadat, fodre sa ibadat la fer li dan tariqa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa so, e li bizin osi fer zis pou Allah. Sa ki nou apel ikhlas. Nou apel sa ki ete? Samem ki apel sa ikhlas. Ikhlas ve pa dir sinserite. Tradir ikhlas an kreol pa bon. An arab, ikhlas ve dir diriz mo ibadat zis ver Allah. E dua osi ibadat. Si mousalman konpran zis sa bout la, boukou lager fini. Boukou tamasa ki pe deroule kot kabar fini. Si mousalman konpran enn realite. Ibadat fer zis pou Allah. Zot tou dakor lor la. Tou mo pe dir, tou jamaat dakor. Tou mazhab dakor. Kifer? Parski Allah dir, "Wa ma umiru illa liya'budullah." Mo ti explike semenn dernier, mukhlisina lahud-din, zot pa finn gagn lord pou fer ibadat, exsepte ki zot fer ibadat avek ikhlas. Ikhlas la, ki ve dir sa? Sinserite, non. Sa dimoun ki kot kabar la osi, li pe krwar li sinser. Sa dimoun ki inn al kot la Maison Blanche, li osi pe krwar sinser. Sa dimoun ki inn soumet kot li kontan seki Premie Minis kontan, li deteste seki Premie Minis deteste, tou seki Premie Minis dir li, li fer mem, Allah inn ankoler, tou li fer mem. Sa dimoun la osi pe fer ibadat pou enn lot apar Allah. Right la? Parski ibadat bizin fer zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Aster, mo dir zot enn zafer la. Zot pa panse inportan nou aprann enn zour, me ki ete ibadat? Tansion nou pe krwar enn kiksoz ibadat, li pa ibadat. E lekontrer, tansion ena boukou kiksoz ibadat ki nou pa kone li enn ibadat. Right la? Sa inn fini kler. Aster kan mo pou fer ibadat, mo bizin fer li zis pou Allah. So prev, Soura Bayyina, zot tou konn sa ayat Koran la, "Wa ma umiru", mo pa finn gagn lord. Illa, zot pa finn gagn lord. Illa, exsepte, liya'budullaha, ki zot fer ibadat pou Allah, mukhlisin, avek ikhlas. E lemo ikhlas, kan tradir li an franse, li pa donn le vre picture ki Allah oule dan Koran kan li servi lemo ikhlas pou Soura Ikhlas, oubien lemo mukhlisin dan Koran. Plizier plas ena lemo mukhlisin. Mukhlisin ve dir enn dimoun ki ena ikhlas dan li. Enn dimoun ki ena ikhlas dan li ve dir enn dimoun ki fer ibadat zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kler la? Aster letan dimoun la inn fini kone sa se enn ibadat, premie staz. Li'nn kone mo bizin fer li zis pou Allah, deziem staz. Nimero trwaziem staz ki ete? Li bizin fer ibadat la dan tariqa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Eski sa, li pa fasil pou konpran sa package la, la? Zordi, dan nou leson la, konpran zis sa package la. Nimero 1, mo bizin idantifie sipa li enn ibadat. Nimero 2, kan mo'nn idantifie, wi, li enn ibadat, li koumadir, zot kone dan management, bann la fer bann ti bwat, li pou ekrir, "First thing to identify if the action or the word or the belief is a worship. If yes, continue." If yes, continue, ki ve dir, if yes, kontigne, bizin fer li zis pou Allah. Aster kan fer li zis pou Allah, if yes, continue, li bizin dan tariqa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. La, sa dimoun la, so ibadat mont kot Allah subhanahu wa ta'ala. E pli gran prev ki mem ki mo pe fer ibadat. Ekout bien, hein? Li pase nimero 1, first step. Mem ki mo pe fer li zis pou Allah, second step, si mo pa fer li dan tariqa Rasoul sallam, li rezete. Pli gran prev, se enn hadith ki kler dan tou bann liv hadith, ena sa hadith la, kot trwa zenes finn al kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so bann madam, zot inn al fer inquiry konsernan fason ki Rasoul sallam fer ibadat. Tou sahaba, ki zafer li pe al gete? Ki inn anvi al gete? Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer ibadat. Savedir, zis fer ibadat avek bon lintansion napa sifi pou aksepte dan darbar Rabbul Alamin. Li bizin osi dan ki zafer? Dan tariqa, dan fason de fer de. Finalman, zot konn hadith la, kan bann la inn fini analize, zot inn fini gagn bann informasion ki bizin, zot inn dir, be get sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li pa bizin fer boukou ibadat. Zot, zot pe panse ki seki li pe fer la tigit. Zot analiz sa trwa sahaba la, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, be li, li pa bizin fer boukou ibadat, parski li, li deza Rasoul, me li pa bizin fer boukou ibadat. Lerla bann la tir sa konklizion la par zot, e zot dir, "Inni la atazawwaj, la atazawwaju nisa," enn la dir, "Mo pa pou marye," enn la dir, "Inni asumu ad-dahr, mo pou gard roza toulezour," e trwaziem la dir, "Inni aqumu al-layl kulla," aw kama qala Nabi sallallahu alayhi wa sallam, kouma bann la dir dan hadith la, enn la dir, "Mo pou fer ibadat tout long lanwit." Kan sa informasion la vinn kot Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li fer apel zot, li konfirme avan. Konfirmasion. Konfirmasion di nouvel. Si zordi dan nou sosiete ti ena konfirmasion de informasion ki nou resevwar, kitfwa 50, 60%, 75%, mo pa konn enn sif exak, boukou problem ti pou rezoud dan nou sosiete. Zordi pa ti pou ena lager dan Irak. Lager Irak ki pe arive. Azordi la, ziska aster la, depi bann la inn rantre 2003 apepre, bann la inn rant dan Irak, bann invazion amerikenn dan Lirak depi 2003 ziska azordi, inn gagn 19 bann ane, pankor ena 5% trankilite, pena trankilite, pa pe kone ki pou fer. Baze lor ki zafer? Zot mazine? Lor ki baz inn arive ki Amerik inn rant laba? Lor ki zafer? Baze lor de, trwa lintansion. Nimero 1, nimero 1, ki Saddam Hussein li mars avek Al-Qaida. Nimero 2, e sa se de naqid sa, de opoze sa, zame sa, Saddam Hussein pou mars avek Al-Qaida, Al-Qaida pou anvi etablir sharia, Saddam Hussein pou vinn mars avek bann la. Sa, savedir, de komansman mem fini trouve mansonz. Nimero 2, se ki ena mass weapon destruction, ena bann zarm ki fer destriksion an mas. Savedir, enn kout zete, li kapav detrir lamwatie lemond. Sa deziem. Ek trwaziem, zot dir zot vinn liber pep irakien pou donn zot lademokrasi. E pou zordi, e pou bann ki pe get mwa live, ekrir sa dan papie, garde, parmi bann objektif ki Lamerik inn anonse pou rant dan Lirak, se pou vinn liber pep irakien kont diktatir de Saddam Hussein pou donn zot demokrasi. E dan sa lobzektif la, milion dimoun inn mor. Savedir Lamerik, dan so kalkil, kan li ena pou etablir enn lobzektif ki li anvi fer, mem dimoun pou mor, li pa kas latet. Kler la? Sa nek gard li dan enn ti kwin, ekrir li, garde, enn zour kan mo pou explik jihad an detay, lerla nou pou gete kouma mousalman, li, li pa konpran sa realite la ki dan enn lager pou ena ki dimoun pou mor. Dan enn lager sint, me pou arive ki bann dimoun pou mor, pou arive ki pou ena bann erer, pou arive ki, be lerla personn, lerla zot tou pou vinn atak jihad lerla. Zot pa pou atak sa bann dimoun ki pe lager la, si arive inn fini ena bann erer, zot pou vinn atak lakonsep, parski zot bizin detrir sa konsep de jihad la. Par kont, Lamerik, li, li'nn servi le konsep de l'ONU, li'nn servi le konsep de demokrasi, li'nn vinn liber pep irakien, li'nn vinn liber pep irakien kont diktatir pou donn zot demokrasi. Ala 19 bann ane la pe donn demokrasi. E ladan, sa inn zwe le jeu de Iran, kot Iran inn rantre, pandan sa 19 bann ane la, li'nn touy bann sounni, rant dan lakaz, tcheke, si zot sounni, trape touye. San okenn rezon. La, zot trouve ki mo bizin dir zot sa 3 minit koze, akoz enn fondasion dan nou din, enn fondasion. Mwa, mo vinn dir ou enn zafer, me mwa, mo vinn dir ou, ou bizin al verifie sa informasion la. Exsepte si dime inn konfirme ki sa dimoun la, mem kan ena enn sitiasion kont li, li pa koz manti. Savedir, nou dir li thiqa. Li enn dimoun ki thiqa, savedir li trustworthy, lerla sa enn lot zafer. Sinon, bizin verifie informasion, ninport kisannla ki koze. Sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, letan sa trwa zenes la, zot inn fini fer zot konklizion, ki konklizion? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li pe fer tigit ibadat parski li, li enn Rasoul, e li, li fini gagn jannat, me mwa, mo pa pou marye, mwa, mo pou gard roza toulezour, e mwa, mo pou fer ibadat tout long lanwit. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li gagn sa nouvel la, ki li fer? Premie kiksoz ki li fer? Mo fek explik 3 minit, verifie informasion. Li verifie, li demann zot avan, eski zot mem ki pe dir sa la? Zot mem inn dir sa, sa, sa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inni a'lamukum billahi wa atqakum lahu, aw lillah." Li dir, mwa, mo konn Allah plis ki zot. Mo ena per Allah plis ki zot, e mo ena taqwa Allah plis ki zot. Dan diferan riwayat, ena reportaz de diferan mo. An grosso modo, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir sa bann sahaba la, be mwa, mo konn Allah plis ki zot, e mo per Allah plis ki zot, mo kontan Allah plis ki zot, e mo fer ta'zim, grander Allah plis ki zot, e mo ena taqwa plis ki zot. Lerla li dir, "Inni utazawwaju nisa," me mwa mo fer nika. "Wa inni asumu wa uftir," ena zour mo gard roza, ena zour mo pa gard roza. "Wa inni usalli wa anam." Ki dan lanwit mo fer ibadat inpe lertan, inpe lertan mo dormi. Li dir, "Faman raghiba an sunnati falaysa minni." Dan sa hadith la, ki ena sa bout ki zot tande dan nika la, ena li dan nika osi selman. Sa bout, "Faman raghiba an sunnati" la, li pa'nn vinn zis sa hadith la, li vinn dan plizier hadith. Dan de hadith ki vinn paret sa, selwi ki detourn li de mo sunnat, li pa parmi nou. Right. Si mo fer enn frer, nek dibout, nek dir mwa koumsa, ki zafer ki Rasoul sallam pe dir selwi ki pa dan mo sunnat la? Se ibadat ki bann sahaba inn deside pou fer. E definitivman, personn pa kapav dout ki zot pou fer sa avek ikhlas, savedir zis pou Allah, kan bann la pe fer li pa dan tarika Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallam inn dir, "Faman raghiba an sunnati falaysa minni." Kler? E la, mo pa kone kan, inshallah, mo pou gagn lokazion, mo pa kone isi oubien lot plas, mo pou explik kouma nou kominote, nou kontan divize. Ena enn fer sanblans ki nou kontan inir. Ena enn fer sanblans. Me dan realite, nou napa oule inir. Nou pa kontan inir, parski kan nou inir, mo ti dir dan Jumma isi, e dan Al-Mizan osi, e mo panse Goodlands osi, trwa, mo pa kone ki kote exakteman, dan trwa dernie Jumma, ki bann Mousalman, bann Jamaat, bann Amir, bann Maulana, zot pa kontan ki kominote inir, parski kan kominote inir, ki tit pou ena sa non la? Sa Jamaat ki inir la, kouma pou apel li? Hein? Ki nou pou dir li? Nou pou dir li Sunnah Jamaat, nou pou dir li Tabligh Jamaat, nou pou dir li Tawhid Jamaat, nou pou dir li Hizbullah, nou pou dir li Salafi. Kan tou inn zwenn ansam, kouma nou pou apel li? Ummat? Ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me bann lezot non la ki pou arive? Zot pou disoud. Me mo napa oule mo non disoud, kifer mo non bizin disoud? Mo non bizin paret. Sa la dir mo non bizin paret. Lot la dir, parski kifer? Pou inir kominote, ena 100 fason inn explike dan Koran ek dan Sunna. Selman lamas mizilman, li napa oule inir. Mo donn zot enn lexanp. Fer 12 rakat sunnat toulezour. Kominote dakor lor la? Ena ki diverzans lor la? Zot inn tann dir enn dimoun dir non, pena 12, ena zis sis. Wi, ena enn riwayat Aisha 10, ena enn riwayat Abu Huraira 12. Samem tou. E sa 10 ek 12 la, so diferans, li vinn dan Zohar, kot nou fer kat rakat sunnat avan faraz, alor dan riwayat Aisha ena de rakat avan Zohar, lerla li vinn 10 oubien 12. Me apar sa, ou'nn tann dir ena zis de rakat sunnat? Non. Ou'nn tann dir ena kat rakat sunnat fajar? Ou'nn tann dir non, ena trwa sunnat fajar? Sa se bann kiksoz ki kominote an antie inn tom dakor. Me kifer lakominote, li pa pran so lenerzi, li insit bann mousalman pou fer sa sunnat la? Non, nou pou al invant enn namaz, pa kone mem dan hadis ena pena. Kapav ena li, selman tou savan pe dir li feb. Lerla mwa, mo bizin lage avek dimoun, nou bizin fer sa sunnat la. Par exanp, salat, sipa 1000 rakat, oubien salat, sipa lir Koran an antie dan enn sel lanwit, par exanp. Alor, nou kit bann kiksoz ki nou tou dakor. Get mo donn zot enn deziem lexanp. Hajj. Mo'nn dir sa plizier fwa, e mo pe dir tou bann dimoun ki pou al fer Hajj, mo pou kontign dir. Hajj se 6 zour. Zaid inn fer so leson isi 6 zour. Mwa, mo'nn fer mo leson 6 zour. Dan lekol Doha, nou'nn fer leson, mwa, Sheikh Imtiaz, Sheikh Bakas avek Sheikh Zubaid, 6 zour Hajj. Me 95% haji morisien, 95% haji morisien fer Hajj 5 zour, pa fer 6 zour. E sa bann dimoun ki pe fer li 5 zour la, ena boukou aksion li pe fer so haji fer pandan so sezour laba, ki pa trouv ni dan sunna, ni dan sahaba, ni tabi'in, nanye. Lenerzi pou fer bann aksion ki pa trouv dan sunna, pli boukou ki lenerzi ki kominote fer bann sunna ki nou'nn tom dakor. Nou pa tande dan Ramzan, lir soura Bakara premie zour, deziem zour lir soura Ali Imran, trwaziem zour lir soura An-Nisa, katriem zour lir soura Maida. Sa dimoun ki pe dir bizin lir koumsa la, li pe dir enn sunnat sa. Kot enn sunnat sa? Ki sunnat sa? Dan ki liv inn tir sa? Dan liv ki ena bann hadis manti. Dan liv ki bann oulama inn ekrir, kot inn filter, inn pirifie bann hadis, inn tir bann hadis ki dimoun inn koz manti lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ladan osi pena sa hadis la. Zot trouve? Alor, se pou sa ki, isi, sa Jumma la, sa, mo ti explik swiv sunna dan so totalite. Alor, bann dimoun dan nou kominote, li swazir enn sunna ki ena dispit lor la, e so jamaat pou fer sa sunna la, e li oule tou dimoun fer sa sunna la. E seki pa fer, li gagn lager li, seki fer vinn so kamarad. Par kont, nou ena de santenn e santenn lansegnman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki oummat an antie dakor lor la. Sannla, nou pa pou fer zefor ki oummat, nou met an pratik avan sa bann hadis la, apre nou al get bann hadis ki ena dispit, nou al get bann ibadat ki pa konfirme, sipa nou bizin fer li, oubien nou pa fer li, be nou pa pou gagn mem letan si nou esey met an pratik bann ahadis, bann ibadat ki aprouve par tou jamaat, nou pa pou gagn letan 24 er tan. Eski pe konpran kouma mo dir la, bann frer? Sa bout explikasion, mo'nn fer sa akoz ibadat. Alor, sa trwa sahaba la, finalman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, mwa, mo konn Allah plis ki zot. Ena enn riwayat dir, mo pli per Allah. Enn lot riwayat dir, mo ena taqwa plis ki zot. Alor, mwa, mo gard roza. Ena zour, ena zour, mo pa garde. Mo fer ibadat dan lanwit, e mo dormi, e mo marye. Lerla li'nn dir, "Faman raghiba an sunnati", selwi ki detourn li de mo fason de fer, dan fer ibadat, mem li ena ikhlas, falaysa minni, li pa parmi nou. Sa kler? Right. Semenn pase, nou ti explik kifer sa leson la. Sa leson ki apel nou pe aprann lor akida moushrik Makka. Kifer nou bizin aprann sa? Parski dan Koran, Allah inn koz lor la. Parski dan Koran, Allah inn koz lor la e inn donn nou lord pou nou pa fer kouma zot. Allah inn donn nou lord, "Wala takunu kalladhina kafaru", dan Ali Imran. Par exanp, enn plas, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn dir ki, "Latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin, dhira'an bi dhira'in, hatta walaw dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh." Qila, "Faman ya Rasulallah?" Li'nn dir, "Al-Yahud wan-Nasara." Ou sa kan bann la inn demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, eski bann Yahoud ek Nasara ki nou pou swiv? E dan enn lot riwayat, Faris avek Rom, kat gran anperer ki ti existe dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir ki so kominote definitivman pou swiv bann la. Sa nou kapav fer enn lot size, bann kiksoz ki bann Yahoud, Nasara, Faris, Rom inn fer, e kouma nou, nou pe swiv zot. Right. Kan Koran inn desifre fason ki moushrik Quraysh, Makka ti pe fer ibadat, bann la ti pe fer ibadat, se sa ki nou pou trouve la. Ek deziem, zot iman, alor nou bizin aprann sa pou nou pa fer parey kouma bann la. Eski sa kler? Right? Sa mo ti fini explike semenn pase, se pou sa nou pe fer sa leson la. Right. Kestion ki nou poze, kisannla sa bann moushrik Quraysh Makka, sa bann dimoun ki otour Makka, sa tribi Quraysh la, e bann lezot Arab ki ti pe res dan Makka lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ne, so bann tchatcha inn selebre so nesans, zot inn kontan kan li'nn ne, zot ti tre kontan mem kan li'nn ne, e kan li'nn vinn zenn, ziska mem ti ena enn plas espesial rezerve pou li otour Kaaba, kot bann Quraysh ti pe asize, bann nob de Quraysh, setadir bann gran, gran dimoun Quraysh, bann tchatcha Abu Lahab, Abu Jahl e bann lezot tchatcha ki ti ena, bann la ti pe asiz otour Kaaba, zot ti ena enn baz, zot ti pe asize, zot ti pe gard enn plas espesial zis pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Right la. Enn fwa ki li dir, "Qulu la ilaha illallah", bann la dir li fou. Avan ki li anons so mesaz, 40 bann ane, apre 3 an, 43 an, lor 40 an, Allah inn donn li lord, inn anons so noubouwat lor 40 an, lor 43 an, inn fer dawa an kasiet, Abu Bakr, Khadija, Ali, sa bann la inn amenn iman. Lor trwaziem bann ane Hijra, savedir kan Rasoul sallam ti ena 43 an, la li'nn gagn lord pou ouver dawa aster. Kouma li ouver dawa? Lerla ki mo ti dir, li mont lor Safa, lor montagn ki zot trouve Safa, kan al fer Safa Marwa pou Hajj, li kriye bann la. Alor, bann la vinn gete ki li pou dir koumsa, ki'nn arive, ki li pe gagne, ki li pe rod dir. Li dir bann la, eski si mo anons zot deryer montagn, ena enn larme pe vinn atak zot, zot pou aksepte? Zot tou dir, wi, definitivman nou pou aksepte. Kifer nou pou aksepte? Parski zame nou pa'nn konn twa manter, zame nou pa'nn konn twa move dimoun, zame nou pa'nn konn twa malonet, zame nou pa'nn konn twa ghaddar. Right? Letan li dir bann la, be, قولوا لا إله إلا الله, aster, dir la ilaha illallah, bann la koumans revolte ar li. Setadir enn lager deklare ant Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e bann Ahlu Makka. Exsepte sa pe de zan, 10, 8, 7, konbien li ti ete, ki'nn amenn iman la, bann la deklar lager ar li. Me kisannla sa bann Arab ki pe deklar lager avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot kisannla zot? Zordi se sa ki nou pou gete. Kot Makka pa ti ena okenn abitasion. Pa ti ena okenn abitasion. E so prev ki pa ti ena okenn abitasion, se dan soura Ibrahim alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala dir konsernan Ibrahim, ربنا, Ibrahim pe koze, إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. O Allah, seki inn arive, bon, li ase long, mo pou rakoursi li. Ibrahim pa ti pe gagn zanfan.